y bienvenidos al Sabor Perfecto. Hoy estamos cocinando el pastel de tres leches. Es un postre más delicioso que todos. Y es muy fácil de hacer. Además, tiene un fondo muy rico y interesante. Los originales son un misterio. Muchas personas reclaman que ellos inventaron el pastel. Por ejemplo, la empresa Nestlé reclama que ayuda a la torta a evolucionar durante la Guerra del Mundo II. Pero probablemente el pastel fue inventado en Europa, porque son otros pasteles que son similares, como tiramisú y la torta de ron británica. Pero es muy popular en los países latinoamericanos. Usualmente sirven el pastel en 5 de Mayo en México y otros ocasionales especiales en Latinoamérica. También son muchos varios. Puedes añadir dulce y la leche y crea el pastel de 4 leches. Y una banda de Guatemala tomó su nombre de tres leches. Primero necesitamos una torta blanca. Puedes hacer tu propia torta blanca, pero estamos usando una mezcla de pastel. Recomendamos que tú uses esta mezcla porque es muy fácil que haciendo una torta casera y exactamente como una. Ahora, un comercial, no salgas, llegaremos pronto. ¿Tienes hambre pero necesitas ir a un lugar rápido? Entonces, trata nuestra comida que se llama ramen. Está fácil de cocinar y preparar esta comida deliciosa. Recomendamos que comas esta comida antes de trabajar. Queremos que vosotros comáis y también trabajar al mismo tiempo. Aseguremos que hiervas el agua primero. Recomendamos que para tu próximo paso, con los fideos y los condimentos en la agua. Espera hasta los fideos son cocidos y suaves. Pon el ramen en un tazón y servirlo con un tenedor. Disfruta. Es muy delicioso y puedes cocinarlo en 5 minutos. Tendrás una comida sabrosa en tu estómago muy rápido. Trata ramen hoy. Escucha las respuestas de esta persona. ¡Muy bien! ¡Compra ramen hoy! Primero, calienta el horno a 350 y pon la grasa en el suelo del horno. Rocía el sartén con rociado de cocinado. Mezcla los ingredientes por 2 minutos. Pero no la mezclas demasiado rápido. Y después, sugerimos que mezcles más rápido para 2 minutos. Pon la mezcla en el sartén. En el tercer paso, hornea para 30 minutos. Puedes seguir las instrucciones que hay del cuadro de la mezcla del pastel. Espera para 5 minutos. Empuja el pastel con un tenedor. Recomendamos que limpie el tenedor de vez en cuando. En un tazón grande, revuelva la leche condensada, la leche y la crema batida. Ponlo por el pastel. Recomendamos que pongas en
hasta hay picos frijitos. Ahora disfrute el glaseado encima de la torta. Pero recomiendo que tú no tomes el pastel fuera de la olla. También sugerimos que uses las frutas que en temporada. Es más fabuloso. Y después puedes comerlo. No comes todo el pastel. Es muy rico en carbohidratos. Y compártelo con tu familia y amigos. Ojalá que sea delicioso. Gracias Y disfruta del pastel. Hola. Bienvenidos. ¿Estás cansado de todas las otras comidas? ¿Odias cocinar todo lo que comes? Tenemos una respuesta a sus preguntas. Se llama macarrones con queso. Sí, con este puedes hacer macarrones con queso en solo 5 minutos. Primero saca los ingredientes del macarrones con queso. Hierve agua en un tazón grande. Después pon todos los ingredientes en el tazón y mézclalos. Después 5 minutos, sirva la comida en un plato. ¡Ay, como delicioso! Quiero comer solo macarrones con queso ahora. Si quieres esta comida sabrosa, ve a su supermercado y compra muchas de esta comida deliciosa. Macarrones